sonore, on va vous demander de faire des bruits. Ce qui est important là-dedans, c'est que chaque personne doit participer parce qu'on a besoin de tout le monde pour faire le bruit. Donc, Mario va vous expliquer, en gros, ça va être quoi le concept. On va enregistrer ce que vous allez faire et on va vous le faire rejouer après. Ça va vous donner l'effet complet de ce qu'on peut faire avec des éléments qu'on a à tous les jours chez nous, qu'on peut utiliser, et même avec nos voix, avec nos mains, on peut faire des bruits qui sont surprenants. On va avoir besoin de quelques personnes qui vont faire le bruit de vent. Ça, on le fait avec la voix. Pour compliquer, c'est... Est-ce qu'il y en a quelques-uns qui sont capables de faire? On a besoin de vent. On va faire une tempête, on va faire un orage. On a besoin de vent. Après ça, on va avoir besoin aussi de gens qui vont faire du bruit. Ceux qui sont sur les poufs, là ou proches des poufs, on va vous demander de taper sur les poufs assez rapidement et régulièrement. Comme ça. Ensuite, Mario, tu continues. OK. Et moi, je vais être le chef d'orchestre. Je vais vous dire quand souffler, quand taper sur les poufs. Et on a aussi d'autres objets. Wow. Deux personnes. Donc, non, mais c'était... Alors, pas juste celui-là. Oui, on a juste celui-là. Et c'est ça. Ça va être pour imiter le bruit. Elle va vous montrer comment le faire. Okay. Ça va être pour imiter le bruit de l'orage. On le prend dans le coin, surtout. On va le prendre dans le coin comme ça. Regarde. Après ça, on va avoir besoin, parce qu'il y a des chevaux ici qui viennent dans l'histoire. Donc, on a besoin de sabots. On a des plats de plastique à la maison, on ne sait pas quoi faire. On prend des plats de plastique. Les plats de plastique, vous allez voir, ça fait comme un sabot. Parce que dans notre histoire, il va y avoir des chevaux avant de distribuer. On va les laisser passer. Dans notre histoire, il y a des chevaux. On va avoir besoin de 3 personnes pour faire les chevaux. On va avoir aussi une pluie. On a besoin de 3 personnes pour la pluie. On fait ça avec un parapluie ouvert et du riz. Donc, on a tout un parapluie à la maison, on a tout du riz. Donc, on peut reproduire un son de pluie. On va faire... Tu as enlevé quelque chose? Oui, allez-y. OK. C'est comme ça que ça fait. Donc, allez-y. On a besoin de nos personnes pour la pluie. En distribution des sabots et de la pluie. Qui veut faire de la pluie? Qui veut faire? On a besoin des gens qui font la pluie. La pluie va venir Non, ici. j'ai une personne pour faire de la pluie qui voudrait faire de la pluie. Est-ce que quelqu'un dans l'espace? Des sabots. Non, on va écouter des consignes. Oui, Oui, c'est moi qui vais vous guider de quelle façon on va orchestrer tout ça. Alors, j'aimerais savoir où sont les chevaux. 1, 2. On fait marcher On a les l'autre sabots. cheval ici. Pouvez-vous faire le bruit du sabot? Un petit peu plus vite. Oui, exactement ça. C'est bon. Les deux vont être utilisés. Est-ce que je peux entendre le bruit de tonnerre? Comme ça. Exactement ça. Les gens sur les poufs. Salut. Oh! Ça sonne de tonnerre. OK, c'est bon. OK. Vous avez compris le principe? Donc là, Mario va vous guider. Quand ça va être le temps, il va y avoir des augmentations, des diminutions de son. On va partir une trame. On enregistre le tout. Et à la fin, on rassemble tout ça et on vous fait écouter le résultat complet de l'orage que vous avez créé.
Tout le monde est prêt? Mario, t'es prêt? Il me fait signe. Alors, on y va doucement. Bravo! Maintenant, on repart le tout et on écoute le résultat final de ce que vous avez fait comme orage. Et vous allez voir, c'est surprenant. Avec des objets qu'on retrouve dans la maison, on peut réussir à faire quelque chose d'impressionnant comme ils font au cinéma. Parce qu'au cinéma, des fois, ils prennent des trucs très très simples pour faire des bruits. C'est juste la façon dont on utilise la sonorisation qui fait la grande différence. Et là, tout fonctionnait bien. Et est-ce que ça a fonctionné, Mario? Oui, on a l'enregistrement. C'est juste de le faire rejouer maintenant. C'est ce qu'on appelle un échantillonnage. Merci d'avoir participé, c'était bien fun. J'espère que vous avez aimé.